nanglitum aphan karjuponji abang helo. Je arnisi Sar Tuliram Ronghang ladak Duarbagori aphan kedamtang arni rong asar atum aphan setame 8 lakh apoisa labangso development scheme aputhak tame tangka nangpilo pulo, lapen aparta Dorsing Ronghang alangli setame dak development aphan 5 crore nangpilo pulo, lapen ako MAC development fund tame 1 crore nangpilo pulo. Lasi labangso aputhak nanglitum chinidun ma, nanglitum ahin pen kopilo kepuji, lapen labangso la-an apoisa nangpilo pulo, lasi dak Duarbagori along mate Dolamara along setame ko-an ka develop pipi kam klem thekpon longlo nanglitum? To aphrangsi Jiten Phangcho YouTube channel pen neli dak Duarbagori arat mate Karbi Anglong arat aphan neli pachiniji aphan neli ahin pen nangliphan pini apor ateng pen dak nelitum along kevang pen mohor nangkenepdun thek apot nangliphan ta chorolo. Lasi ahokpet abang ke arnisi Deithor along BJP atum assessment kechi-en ateng, nangkechi-en ateng pen alangtum review meeting kedo mate Duarbagori arat aphan chihut chiput ajai mek nangkebi along abang ke, alanglitum abang ke alam abang ke alangtum kechipatu alam te ako rat aphan chethan thulap pu asonlo. Athema non ke rat karjudun longle alam anta ako non abang rat arjudun thu longle. Alangtum lake isi kechok pu tong chematha damne, kechokche pu tong chematha damne labang chinidetlo he. Setame nelitum kechinidam ateng pute alanglitum ke non abang ke netum BJP atum ke team ni do. Lapen ke ladak Doctor Momin a BJP party si lo, Richard Tokbi CEM a party si lo. Lapen netum dak Duarbagori arat along abang ke tangka panglempik pu laso kechepaklang angthek ke nangdoronglo. Jasemet neli kejong damji abang ke lalo. Non ilitum Duarbagori along kikhibom education EM akehai Richard Tokbi. Alangli KDF pen thurdun pen ha chepahailo, independent pen thurdun pahai pen alangli BJP merge lo. Halaso abang ke EM longdundedet pusi alangli development akam klem thekthedetlo pusi chipulo. Setame non abang ke alangli education EM ta manlo. Mandet pen setame alangli Duarbagori arat aphan kopisi keklempilo ma pu angthek pulote ilitum ongdung a PS ilitum thekdam longle. PS along puchot kali, amethang adim ahong chatai along setame kam cheklemkle si angthek thek longlonglo. Lasi ek number abang ke lalo, MAC Development Fund pen 1 crore pilo. Ante labang ke konane kove rong rong ni keron, ba lisu rong rong ni keron pu tong la 1 crore scheme ke kepajutlo ma? Pen laso 1 crore scheme komat ma aphansi pilo? Je town committee atum aphan tong kepilo ma, ma block along keklem atum aphan tong kepilo ma, ma party along president secretary atum aphan tong kepilo ma, mondol committee atum aphan tong kepilo ma, PS committee atum aphan tong kepilo ma, Mohila Morcha atum aphan tong kepilo ma, labang ke rat chinidun nangkok. Ako pachini ingtungte pute labang ke nanglitum pachobeilo 1 crore pi pu. Lasi 1 crore pi pute a development adim abang nanglitum angthek paklang tha. Duarbagori a BJP atum lapen Team Karbi Anglong atum. Je Duarbagori along la MAC Development Fund pen 1 crore scheme kipi ke laso tangka keklem ke la henlo pu rat aphan angthek paklang. Nelitum APHLC ahin pen puding ke. Pen ako dothulang MLA pen 5 crore pilo pu. Ante 5 crore MLA pen kipi atangka kopi alongsi keklem-ilo? Tovar tong bonai ma, dolong tong bonai ma, mate rat aphan tong ahin ahin kepachingthur asai amo tong keklem pilo ma, la sitame paklang nangkokpo. Lasi lahai tangka jongsi ahokpet kipi binong pute Duarbagori a BJP mate Team Karbi Anglong atum sitame Duarbagori along keja BJP leader atum aphan action chen nangji. Je laso tangka kopisi khorolap rat aphan choi pipedet pu abang action chenai Duar Bagori along keklem BJP atum aphan. Ako kali kepachobei pute Duar Bagori along keklem BJP atum Team Karbi Anglong aphan abang la aphan lamvoi chipinai. Anlote nelitum Duar Bagori along arat kedum an APHLC sot pu alam lo, pini Congress along klem abang punon, BJP along keklem punon, ba ASDC along keklem punon, CPIML atum along keklem punon, ba APHLC along keklem pu, rat chari ason sitame ning sampo. Sitame nanglitum la 5 crore tangho, 1 crore MAC development fund tangho pu atangka konatsi nanglitum laso tangka kam keklem ima sai keklem ma, la abang ke nangtum rat aphan chiklang, paklang dak tu. Nanglitum la VDC chairman ba town committee atum tong chola ma, ma la block along keklem atum tong chola ma, neli amen abang pupelo sitame la Duar Bagori along BJP songja keja pu kechipu kechikrong atum abang la rat aphan klardak pen message chipitha abang, lam klar chipitha neli puji abang ke. Lasi ladak 5 crore tangho, 1 crore tangho pu atangka kopisi keklem. Mate pilo ma, ma pipelang. Pilo pute kopisi keklem, ba pipelang pute lake rat aphan pachobei. Je kevangji MLA election aphan chepahaiji, ba MAC election aphan chepahaiji aphansi Duar Bagori arat aphan nangpachobei ma, mate tangka pilo ma. Jongsi tangka pilo pute keklem angthek paklangnon, lapen ke komat aphansi kepi ma laso tangka. Labang paklang nangpo. Ako pipelang pute laso tangka kipi pedet pen pilo pu kethan abang ke lake ako chokche. Pen ako pivek nangji. Pipelang pute. Pen laso tangka abang ke ako development klemjivek nangji. Jongsi pilo pute kopisi kekhoron ma, pipelang pute nanglitum rat aphan pachobei. Lake pipe. Kevangji MLA, MAC kechepahaiji aphansi nanglitum Duar Bagori arat aphan nangpalu. Sitame Duar Bagori arat ta luer avelo. Reselo non ke abang ke. Arnivang social media along theklonglo, lapen ke arnivangsi YouTube, Facebook along, Instagram along sob theklongve, theklonglo apotsi nanglitum rat aphan pachobei ne. Lapen ko isi dolang. Dak Duar Bagori along nanglitum Karbi Anglong CEM abang ningjelo, ahoi adui alam aputhak sitame, longle ahoi adui alam aputhak sitame. Zone survey do-etlo pu kopi ponte Duar Bagori arat aphan zone survey ahut choi hang ponpe de lonte. Nanglitum Team Karbi Anglong pen Assam government atum la haladak council pen Dispur along laso akagos chepangjar chotong nanglitum chokpo ba alam phone pen chingki chotong chok-etlo pu ma. Zone survey mentusi kedo komentu aningkan ko-an atarik lapen dak Duar Bagori along ta mojidar do, laso zone survey ahut mojidar aphan hang pon ma hang ponpe, lapen rong agaonbura aphan hang pon ma hang ponpe, sorkari agaonbura aphan hang pon ma hang ponpe, social organization aphan hang pon ma hang ponpe, lapen party atum aphan hang pon ma hang ponpe. Labang nangtum lam klar chipitha. Non abang ke council alongsi dolo pu nanglitum zone survey kori-etlo. Seta laso report abang ke council alongsi dolo pu nangpachobei abang ke nelitum Duar Bagori APHLC mate Karbi Anglong along keklem APHLC atum an ke nelitum nangchedon thekthe, lake nanglitum klemkle. Jongsi nanglitum klem pute ko-an atarik, ko-an aningkansi nangtum zone survey keklemlo. Lapen halaso zone survey ahut komat officer aphansi keponlo, komat mojidar aphansi keponlo, pen komat ma gaonbura, komat ma rat chari asong aphansi kepon, lapen social organization aphan mama aphansi kehang ponlo. Lata paklang nangji. Nangtum paklang thekthe ke. Non abang ke zone survey do-etlo pu koson nangkosong deng si nangtum Duar Bagori arat aphan nangpalulo. Pen nanglitum patta la. Patta ta nanglitum abang ke je wildlife area kepuri tangho, konane government industrial keparlodet, laso ajo abang ke patta pithekthe pu. Non abang ke konatsi Duar Bagori ahoi adui along industrial konatsi kedo. Ave. Lapen ke wildlife keparlo ajo anta ilitum Karbi Anglong along le Sixth Schedule area pute lun patta chipi un nangji. Labang ke. Sitame non abang patta pi un-e pu laso alam keningje. Lata chokche. Ilitum dak Duar Bagori along ke ahoi adui along abang ke industrial land amat ave, area amat ave, asai amat ave. Sitame industrial area abang ke nelitum abang patta pi thekthepo. Lake industry masi ave, nelitum chinilo. Lasi nanglitum lahai alam abang ke rat aphan paduri, zone survey do-etlo pu abang ke nelitum nangchedondun thekthe, lake nangtum 100% Karbi Anglong arat aphan pachobei lapen Duar Bagori arat aphan nangkebek, nangpachobei. Kevangji election ahut nanglitum ongdung ahut pen kechepahaiji pu aphansi lake bidi langno nangkeklem, nangpachobei pu abang ke nelitum Duar Bagori arat nangchinidaklo. Lapen nanglitum Rongteke anat adolong, tender mari alo pu. Nanglitum ke ajat akam le klem sitame Team Karbi Anglong te tender mari alo. Sanction alo, la lok si tha. Terapung na tovar ta batai ko-an lo ne ta tender mari alo. Batai ko-an lo ne sitame estimate bonai alo. Batai ko-an lo ne ta pangcheng alo. Pini arni ta pangcheng thekthede gente. Nong-e kesom, lapen tender mari alo, tender kor alo, lalo rat aphan than-e. Sitame akam abang klemkle. Kepachu bai lo. Lasi Rongteke along adolong sitame mo tang-et mati ke biswas ingtungte. Kedamtang, Deihori na atovar ason lo black topping pipinpo pu. Black topping non ta pithekthe ke. Pen CPDMDK atovar. Aphong aphong MAC kethur atum anta laso CPDMDK atovar abang ke Duar Bagori along ke hala Karbi Anglong along le 244A. Laso amen pensi Karbi Anglong arat aphan hemprek kechohang pu chepahai-i. Thik ason thakthak si Duar Bagori along ta isi election ke kechepahaiji issue jen pon chocho CPDMDK atovar ke. Klemkle badu government, badu MAC le chepahai ta. Lake amen mat en ponpedet si kemeji. Komantu lo, komat MAC lo lake klempo. Nelitum APHLC atum haihetik ke laso CPDMDK atovar ta chunche plengple. Nelitum chepudakji lake. Lasi nanglitum la tender kor elo pu puver abang ke laso tender kekor kekorpiklo. Ako klem ta klempiklo. Pen CPDMDK atovar abang ke chunchelo. Nang kedamtang ASDC government ta pachun elo, pachun un-edetlo, Congress ta pachun un-edetlo, non BJP ong un-e ong. BJP atum ke apreng masi dopikla. State government along ta. Lasi ako nelitum aphan nangpulo ladak election keremde ke je APHLC atum kethan tap kethan phru pu, nelitum pilo kethan tap kethan phru. Lapen ke dhorom alam pensi kechepahai pu, dhorom alam ke ante ele election manifesto along si tokte ma ante. UCC pu tokte ma. Lapen ke hala CAA pu ta tokte ma. Tokpo, BJP atum si ketokpo. Lapen ke girja ahem kephri pinene. Sitame lahai sitame theklonglo. Pen ako Amit Shah ningjelo, je North East aphan ke UCC ke effect phe pu. Ante non kopi pulo Diphu along anta, lapen dak Duar Bagori along anta sitame kopi pusi ante notice le yaplo ante. Notice le redenai ante ladak ke dora puri, ladak ke puri ponpe. North East area puri ponpe ante kopilo pulo ante deacon pastor atum aphan kiri damre ke ante. Evangelist atum aphan kiri damre ke ante. Lahai kiri damji ma kam avelo ante dak girja ahem ko-an do. Komatsi girja ahem kekim aphan longle kipi. Lahai karju damji akam kopilo ante. Jongsi puri damde, ladak ke North East along ke effect phe pute lahai alam ta arjuji nangji pulo. Ante non abang ke ladak ke arju lam ante. Mondoli kaita do ta arju. Karju nangji akam avelo ante. Kopusi ante ladak Karbi Anglong arat atum ke manghudun nangpo ante. Je North East along ke la UCC ke effect phe parlo ponpe pu kopusi kipu hailo. Amit Shah nangpachobei labang ke. Lake Karbi Anglong arat atum rat chari asong atum an sitame pen Christian aphan kekroi arat atum an sitame nanglitum labang kekroidun nangne. Je Amit Shah abang North East aphan ke effect phe pu. Effect lo. Effect lo ajoine si kedamtang Diphu along sitame phone number kehang dam tangho, evangelist, deacon, pastor atum phone number kehang dam tangho. Lapen ke list kehang girja ahem ko-ansi do ma tangho. Komatsi girja ahem kekim adim longle kipi ma tangho, patta do ma ave ma tangho pu lahai kiri ke ante kopi aphan ante. Effect phe ma ante. Effect lo. Lake kekroidun atum si kilulo lake. Lapen abang ke kethan tap alam le netum APHLC atum ke kethan pame ahok alam kethan. Pen Sixth Schedule ke akimi ar aba aban pu alam avelo. Pen Tuliram Ronghang keningje abang pilo, ahokpet a Sixth Schedule alam ke netum July 1 tarik pen than dampo pu. Ahokpet a Sixth Schedule alam abang ke nelitum than-etlo. Lapen ke Karbi Anglong arat atum chinilo. Achinilo ajoine si non vangbomlo, BJP aphan kekroikre ta dolo, nang-ongbomlo, Congress aphan kekroikre, ASDC aphan kekroikre ta nang-ongbomlo. Sitame non nangtum ahokpet a Sixth Schedule kethan nangji pu abang ke labang ke nangtum ke lang chithing-et apor kepachiho damji. Laso aphan si nangtum ke July 1 tarik pen keklempo pu keningje abang lo. Hala ahok he Sixth Schedule alam abang si nangtum than dampo, rongso aphan pamanghu dampo. Kali li kalanglang alam than dampo. Laso aphan si nanglitum ke ahokpet a Sixth Schedule than damji pu nanglitum kipu. Sitame ahokpet a Sixth Schedule nelitum than-etlo. Pen pini rong asar atum aphan karcho. Nanglitum ke non si nangcharlidunlang. Nelitum ke kedamtang ko-an election ta rong asar atum aphan ta poho pen archo ponbomlo. Manpeng pi ponbom, nangtum ke non si nangcharlidunlang. Lapen ke Karbi Anglong arong asar atum aphan nanglitum 8 lakh pilo pu. Lata 8 lakh pilo mane dak Duar Bagori aphan chot ma or Karbi Anglong arong asar aphan si laso 8 lakh kepilo. Lasi nanglitum ladak ta ako than kangdak nai, Duar Bagori aphan ma, Duar Bagori aphan ma, or Karbi Anglong rong asar atum aphansi kipi ma, kadokave aphan ma. Lata kelong-etlo ma longle ma, lata ako rong asar atum sitame, lata ako rong asar atum ta arjudun nai. Laso tangka nangkepitang ma, ma nonsi nangkepilang. Jongsi nangpiji pe mentulo nangkepiji. Lake nanglitum abang patini nang. Longlelang pute, long-etlo pute laso poisa konatsi khoron ma. Lata rong asar atum sitame chapdar tha, charjuhor tha. Hala council aso nangpachore lingsi, arleng ethe apot, kroidunre nangji pu kali. Mane monit atum ke arleng ethe nangthan pule, kroidunre nangji pu kali. Kisuman abang ke ahok ma ahok he ma. Labang ta munthidun nang. Lasi nelitum ke thantap pu abang ke thantapte. Lapen ke ako isi alam. Ilitum Karbi Anglong along Tuliram Ronghang aphan abang ke, CM Tuliram Ronghang aphan abang ke manpeng pipiklo. Je chief lo pusi pupu. Doctor Tuliram Ronghang. Lasi ilitum Karbi Anglong a CM abang ke powerful lo pu. Ilitum non dhulang no amang chitherak meme, komane Karbipi atum jongsi la CM aphan kekhangdun ba kipudun pu asonte social media along klengthop pu, CM aphan aman kejor, CM aphan son khangdun nangne ke, son pudun nangne ke pu dolo, dopikji. Comment si plengthopji, jumeme juno no comment si plengthopji. Ante Rongbongkha along abang keche kebi atum abang ke bang sarpimar, sarmar atum thurpak si bang CM aphan khangche. Je la tovar nangchebonai nangji pu. Alam pu chokche pu. Ante hala dak abang ke adha kilometer ta ave. Ante la Deithor pen ha Merabheti, Deithor pen ha Deihori, Deithor pen pu Kekang do, Borjuri pen pu Dolamara, Kohora, atovar ko-an lone ajak kede. Tovar avepe. Asangti abali arlong nangkeroi ke plan asor si nangkeroi. Plan district asor si nangkeroi. Ante bang tovar chebonai ne pin. Ante ili Karbipi atum khangdun theklo ma so gari. Khangdun thekthe. Pudun theklo ma pudun thekthe. Driver aphan ta. Sitame non adhu abang ke driver chot aphan Karbi Anglong CM aphan si bang khangche. Tovar nangchebonai nangji alam ningje chot ke chokche pu. Ijot alam ladak ke Karbi atum chematha tha. Lasi mo kevangjilang an sitame ilitum abang ke keche kebi atum atolot si do-i ma. La mamuli rong aso atum si mane CM aphan khangchek si pasuntuk si hadak lam karju do. Je tovar nangchebonai tu alam ningje chot ke chokche pu dak. Klangdak ma lo. Ante lason son si bang ke nangkebi. Ante ili Karbi Anglong tovar avepin. Bang Anglong thoi asor si arlong nangkesan, bali nangkesan. Ali nangpahingno, ante ili Karbi atum chepudun theklo ma ante, pudun thekthe. Pen ili Karbi hijan asonsi arnisi kechekhangdun pote lake. Social media along press meet nangtotren po. Je Tuliram Ronghang aphan ijot kejor, aman kepadam pusi social media along nangtotren po a party party po. Sitame bang keche kebi atum si kekhangdun pina pusi pu vangve. Sitame lata ijot alam. Inut a CM pule lagile alang pu comment pikang kede nang ya ladak. Pini netum dak ke special meeting si kevang, ladak ke comment ave. Ne comment pikang, pikang ke no comment pu bukang ko. Netum ke ladak aphan bele alam mo. Kenangji do pute nangtum abang ke ha council vang o. Hadak si nangching ladak spot along kali pusi. Inut CM pute power chepaklang nai. Kam nanghai te hadak nangvang o, nangchingki non. Pen ako dak local EM dolo, local EM along da, EM along dam o, nangtum chingki dam o. Ne along akam kalilang labang ke. Keklemji klemkle sitame mo aphi alam lo sitame alang abang comment pikang kede nang ladak. Nangklem pipo, balang po sitame. Ini mamuli rong aso atum si khangdun chek si ijot kepada Tuliram Ronghang aphan. Arleng hijan asonte kopi tong chingsai pane lata. Non theklonglo bo hala kedamtang le social media along. Mona Chauhan ko ne kangton kangthi kipu ta kipu pru aphan ke thangta chevi thekthe. Hala social media along ene la ketok. Kebhul lo ne pilo ne ketok det pen ajoine ha jail bengthot. Lasi lason ke ilitum ke hingnolo. Momo kevangji lata. Pen Sixth Schedule ke akimi a Sixth Schedule, aban Sixth Schedule pu ave. Sixth Schedule te Sixth Schedule lo a power non hala Meghalaya along ke-en a Sixth Schedule, Mizoram along ke-en a Sixth Schedule sitame Karbi Anglong Sixth Schedule pen eke avelo. Akimi aban avelo, aron ta. Sitame ladak abang ke ahokpet a Sixth Schedule pu abang si ako Tuliram Ronghang abang ke keningje. Lasi chokche ladak abang ke. Tuliram Ronghang Sixth Schedule alam chininedet pusi akimi aban batai lo meme. Lasi lahai nangthan nangpalu abang ke Duar Bagori arat atum ta lu nangne, Karbi Anglong arat atum anta lu nangne. Ahokpet pen non ilitum MLA, MAC chepai lorji aphansi klem nangji. Nanglitum kengkam isi ta aphi nangchiruri aphrangsi ilitum dambom nangji pusi neli do-an Karbi Anglong APHLC klembang East West Dima Hasao Karbi aphan anta choningrisi neli lam ingtongkoklo, kardom.